Arindi mufate mikrofone fate ama mikrofone turirimbe. Mageze kwiremo yabambwe ku musaraba. Mageze kwiremo mageze kwiremo yabambwe ku musaraba. Yaje gukora nyabera babane mw'ijuru. Kwirembo kwirembo ari kwirembo nuko araje kanageze kwirembo ivyerekana yuko aje birihuta kuboneka. Tugira duhamwe kuramba n'intuzi. Kwirembo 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 bari kwirembo nuko araje kanageze kwirembo. Kwirembo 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 ari kwirembo nuko araje kanageze kwirembo. Naho we nambari zoshira amahoro azohora. Mugezi ivyano n'urupfu bikuba bizizwe na Yesu. Ari kwirembo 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 ari kwirembo nuko araje kanageze kwirembo. Maze isi yagizwe sha iyo azocika iwacu. Ari kwirembo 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 ari kwirembo ari kwirembo kuko araje kanageze kwirembo. Kwirembo kwirembo amashi kwirembo kwirembo ari kwirembo amashiririmba kwirembo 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 ari kwirembo nuko araje kanageze
kwirembo, ari kwirembo, ukorana, ukwaze, se kwirembo, maze mwisi, maze mwisi yagize sha, iyo hazochikiwacu, kuda bakukure kufa, acha mubabaro, kwirembo, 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 ari kwirembo, ukwaraje, ukwaraje, kanage se kwirembo, Uwiteka Imana yacu, Uwiteka Imana ushoboye, turagushimiye, turagushimiye, turagushimiye ko utadusize nk'imfubyi, turagushimiye ko utatwibagiwe, turagushimiye. Tugirire neza, turi imbere yawe mwami muri aka kanya, turi ku irembo ryawe mwami, mu izina rya Yesu turasabye ngo tugirire neza, turasabye ngo dushoboze, reka ubwoko bwawe ubushoboze, reka abana bawe ubashoboze, reka ihanga ryawe ubushoboze, reka abatoranijwe ubashoboze Mana, mu izina rya Yesu Kristo turasabye kugira ngo uvugane natwe, uvugane n'imitima yacu, vugira ijambo twumve mwami, vugira ijambo tugirire neza, turi hafi yawe mwami Mana, turi hafi yawe muri aka gatondo, ariko wokwigiriza Imana ugasenga, ariko wokwigiriza Imana ukayihamagara, wokwigiriza Yesu akagira muri aka kanya, wokwigiriza Data akagira muri aka kanya, wokwigiriza Yesu akavugana n'umutima wawe, wokwigiriza Yesu akabahora ubuzima bwawe. Mana we, Mana turakwingize, ndashaka umuntu wese mbona ariko ahamagara Imana, niba waje gusenga nicyo cyakuzanye uyu munsi, fata umwanya wo gusenga muri aka kanya, fata umwanya wo guhamagara Imana kuri ino saha, fata umwanya wo guhamagara ijuru kuri uno munota, izina rya Yesu Kristo. Mana turakwingize, tugirire neza, turi hafi yawe, turi imbere yawe mwami, twaje kuhoza ibyacu, twaje kuhoza ubuzima bwacu, twaje kuhoza imibiri yacu Mana, twaje kuhoza n'imitima yacu, turagukeneye mwami. Yesu turakwinginga, Mana yacu turakwinginga, uyu mwanya turakwinginga Yesu, uvugana natwe, ukorane natwe, wohora imitima yacu n'imibiri mu izina rya Yesu Kristo. Niba wacu urwaye ushobora gusenga, kabwira Imana ngo Mana nkora ko muri aka kanya, niba ukeneye imbaraga zikubohora ushobora guhamagara Imana kuri uno mwanya, kabwira Imana ngo Mana rungika ijambo rikiza ubuzima bwanje, rungika ijambo ribohora ubugingo bwanje, rungika ijambo ribohora ubugingo bwanje, rungika ijambo rinkiza mu izina rya Yesu.
irungika ijambo ryayo ikadukiza, irungika ijambo ryayo ikadutabara. Ndagomba ngo umwe wese yirinde Imana, irungika ijambo rimukiza, irungika ijambo rimuhora, mu izina rya Yesu Kristo, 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 mu izina rya Yesu Kristo. Hari icyo Imana irakora kuri twe, hari icyo Imana irakora ku buzima bwacu, hari icyo Imana irakora ku bugingo bwacu, hari icyo Imana irahindura kuri twebwe. Senga, senga, ariko senzima, ariko kwinginze Yesu, ariko kwinginze Data. Turi hano imbere yawe Mwami, turi hano imbere yawe, turi hano imbere yawe, turi hano hafi yawe, turi hano ku birenge byawe, mu izina rya Yesu Kristo. Turi hano ku birenge byawe. Ndakwinginze uhamagare Imana, ndakwinginze uhamagare ijuru, ndakwinginze uhamagare Data. Hari icyo ari bukore ku buzima bwawe, hari icyo ari bukore muri aka kanya, hari icyo ari buhindure ku buzima bwawe, hari impinduka aza kuzana ku buzima bwawe. Ndakwinginze uhamagare Data, ndakwinginze uhamagare Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Senga, ariko wosenze Imana ko mubiri hano, ko mubiri mu iki kibanza, ko mubari byinshi bagomba gukora, ko mubari bagomba gukiza. Ese wosenga ikaba ari wowe uherako, se wahamagara Imana akaba ari wowe uherako. Izina rya Yesu Kristo, izina rya Yesu Kristo, izina ry'ubushobozi. Ariko wowe senzima, ariko wahamagaye Imana, ariko wahamagaye Data. Haleluya, hamagara Yesu kuri cya kibazo cyawe, hamagara Data kuri cya kibazo cyawe, hamagara Umwami kuri ya ngorane yawe. Mubwire ibikuremereye, mubwire ibikugoye. Ndumva imbaraga ziriko ziragendagenda mw'iri teraniro, ndumva imbaraga ziriko ziragendagenda mw'iri koraniro, ndumva imbaraga ziriko zirabohora abantu muri iri koraniro, ndumva imbaraga ziriko ziratamba muri iki gikorwa hano hantu. Hari icyo Imana iriko irakora, hari icyo Imana iriko irakora ku bantu. Niba wabyitega uraza kubibona, niba wabyitega uraza kubihabwa, niba wabyitega uraza kubihabwa. Abantu b'Imana, abakozi b'Imana mukora, reka imbaraga za Yesu zikore, reka imbaraga z'ijuru zikore, reka ububasha bw'Imana bugeragere muri iyo sari. Icyo Imana igomba gukora muri iyo sari, icyo Imana igomba gukora kuri iyi sari, icyo Imana idasabye umuntu wese asenge. Umuntu yicaye ndafata inkoni, ndaza gufata inkoni nayindishwa nayandi mahitamo. Niba wajya gusenga icyo cyakuza, fata umwanya wo gusenga. Izina rya Yesu Kristo, hamagara Imana, hamagara Imana, hamagara ijuru, hamagara malayika, hamagara malayika, hamagara malayika. Niba utari kurasenga uraza kuvuga ikintu cyakuzanye, turatora inkoni nayindi solution nayindi. Ariko ndifuza ko umuntu wese yosenga, ndifuza ko umuntu wese yokwirira Imana kuri uyu mwanya. Ijuru rikamukorako, malayika w'Imana akamukorako. Hari ubwiza bw'Imana buriko buratembera muri iri koraniro, hari ubwiza bw'Imana buriko buratembera muri iri teraniro, hari ubwiza bw'Imana buriko buragendagenda hano hantu. Hari imbaraga z'Imana ziriko zirabohora abantu, hari abantu bariko barakorwako, hari abantu bariko barabohoka. Senga, ndakwinginze usenge, ndakwinginze ufate umwanya wo gusenga, ufate umwanya wo gusenga, ufate umwanya wo gusenga, ufate umwanya wo kuvugana n'Imana. Hari umuriro, hari umuriro. Izina rya Yesu, izina rya Yesu, izina rya Yesu. Senga, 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 senga. Mbebera gukoreko, senga Imana igukoreko, senga ubwiza bw'Imana bugukoreko, senga imbaraga z'Imana zigutaciye. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Hari abantu batanguye kumva kugendererwa, hari abantu batanguye kumva umuriro w'Imana waka muri bo, hari abantu batanguye kumva ibimenyetso muri bo by'imbaraga z'Imana zigengetera muri bo, batanguye kumva ibihe bidasanzwe muri bo, batanguye kumva umuriro w'Imana ugerageza muri bo. Ndakwinginze musenge, ndakwinginze musenge. Niba urwaye indwara yananiranye, wagerageje kubwira abaganga, wagerageje kubwira abantu, wasenge kenshi ntiwabohoka. Ariko uyu munsi isaha ndakwinginze musenge. Hari icyo Imana iri bukore, hari icyo Imana iri bukore. Hari deliverance ku buzima bwawe, hari deliverance ku buzima bwawe, hari deliverance ku buzima bwawe, hari deliverance ku buzima bwawe. Izina rya Yesu, reketeriaba
Mlio w'Imana inawasha moto katika jina la Yesu. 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 Ndakubise imyuka muzamuka na hejuru. Ndaturiye imyuka. Ndaturiye imyuka Imana. Ndaturiye abazimu. Muzamuka hajya. Izina rya Yesu Kristo, imbaraga za Yesu. Imbaraga za Kristo Yesu, imbaraga za Kristo Yesu. Uyu mwanya wo gukira. Uyu mwanya wo gukira. Uyu mwanya wo gukira. Uyu mwanya wo gukira. Nusamara urataha udakiza abantu babohotse. Uyu mwanya wo kugendererwa n'Imana. Iyi ni saha yawe, iyi ni saha yawe. Iyi ni saha y'ibitangaza n'ibimenyetso. Iyi ni saha y'ibitangaza n'ibimenyetso. Iyi ni saha y'ibitangaza n'utwumiza. Iyi ni saha y'ibikomeye. Iyi ni saha y'ibidasanzwe. Iyi ni saha y'ibidasanzwe. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Inawasha moto katika jina la Yesu. Hari Imana yatanguye gukora n'abantu bari hano. Hari Imana yatanguye gukora abarozwe, abaroshwe, abaziritswe. Hari Imana yatanguye gukora. There is power. Aya baba. Rete yaro. Aya bashaya. Namanya yo gupfusha ubusa, namanya yo gutakara. Murekure. Kakumboha. Imbaraga z'Imana, hari imbaraga za Yesu, hari imbaraga za Yesu, hari ubushobozi buri gukorako, hari ubushobozi buri gukorako, hari imbaraga ziri gukorako, hari umuriro w'Imana uri kuraka muri wowe. Uyu mwanya nyine urabohoka. Iyo migozi bakuzirikishije, iyo migozi y'abapfumu n'abanyamareba, inasema ikuachilie, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Baraka zima. Badanya gusenga. Badanya guhamagara Imana. Hari Imana iri gukora ku buzima bwawe. Izina rya Yesu. Izina rya Yesu Kristo. Izina rya Yesu Kristo. Uyu ni umwanya wo gukira no kubohoka. Uyu ni umwanya wo gukira no kubohoka. Uyu ni umwanya wo gukira. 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 Badanya gusenga ariko abantu bagira gute? Reko tayeza fa. Badanya gusenga. Muzamure ibiganza. Izina ry'ubasha n'ubushobozi. Izina ry'iyamamagaye. Ndamanuye imbaraga umuriro. Bandanya kuzamurira ibiganza usenga Imana. Bandanya kuzamurira ibiganza uhamagara Imana. Iyi ni saha yo gukorerwa, iyi ni saha yo kugendererwa, iyi ni saha yo gutabarwa, iyi ni saha yo kugirirwa neza. Ndamagaye imbaraga za Yesu zimanuke muri aka kanya. Ndamagaye imbaraga za Yesu zimanuke muri aka kanya. Ndamagaye imbaraga z'ijuru zimanuke muri aka kanya. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Ninawasha moto katika jina la Yesu. Ibintu bimeze nk'intozi ziri mu nda zigeragenda. Meteri ya zagore. Bandanya gusenga. Umuntu wese nasenga Imana, umuntu wese navugana n'Imana yiwe. Ambaza Imana yawe. Nateko yereva. Nta mwanya munini ufise. Ukwiye kubyaza umusaruro uyu mwanya Imana igakora igitangaza. Hari abantu Imana iri kubabohora, hari abantu Imana iri kubakiza mu izina rya Yesu. Tulica ibintu yaturagurika, hari ibintu yaturagurika mu nda zanyu, hari ibintu yaturagurika byari mu nda zanyu. Ababashekoyero Baraga za Yesu, baraga z'umuriro w'Umwuka Wera, baraga z'umuriro. Izina rya Yesu Kristo,
ubushobozi umuriro muri aka kanya, umuriro muri aka kanya, imbaraga muri aka kanya, imbaraga muri aka kanya, imbaraga muri aka kanya, imbaraga muri aka kanya, ubushobozi umuriro ariko musenzi Imana ko turi mu mwanya w'amasengesho ya deliverance, ko turi mu mwanya w'amasengesho yo kubohoka, ko turi mu mwanya w'amasengesho yo gutabarwa, ko turi mu mwanya w'amasengesho yo kugirirwa neza. Wonyemerere ugasenga, wonyemerere ugahamagara Yesu, wonyemerere ugahamagara Imana. Izina rya Yesu Kristo, hari Imana iri kirakora, hari Imana iri kirakora, hari Imana iri kirakora. Senga muriro. Mwami izimwe, mwamyuka abapfumu n'abarozi. Ibiri muri uyu mwanya nyebera kuvamo mu izina rya Yesu, byakuziritse birakuvamo mu izina rya Yesu, byakuziritse birakurekura mu izina rya Yesu. Navuga ngo byakuziritse birakurekura. Fasha abantu mane senda ariko musenga mane kus Iteria za gloria. Tok. Ninaamuru za giza. Ninaamuru za uchawi katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Muliro. Datulie imyuka mibi, datulia ya majini. Bado Imana nimusamare. Hari Imana iri kirakora kuri gusa. Hari imbaraga zirakiza abantu, hari imbaraga zirakiza. Tak. Ndaguturira, ndakumenagura, ndagushwanyaguza mu izina rya Yesu Kristo. Baragazima mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha n'ubushobozi, katika jina la Yesu. Ninaamuru nguvu za kuzimu, ndabohoye umwana, ndabohoye umukobwa, ndabohoye umwana mu izina rya Yesu. Ndaguturira. Uza gusamara igihe cyiwe kiramurengana, utamenya igihe cyiwe kiramurengana. Igihe cy'Imana kiragenda kuri nosa, igihe cy'Imana kirahora kuri uno munota. Mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Rekura wachiniwe, rekura wa daimoni, rekura wa musimu. Tak. Baragazi amamaga. Tak. Katika jina la Yesu. Onodo Jésus. Toka. Murahire mamizimu mwe, murahire mamyuka mwe, murahire mamyuka. Senga ariko mama murihe, muko wapi, muko bitu gani? Wotezima tubira abazimu ari muko kubita abazimu, kubita iyo myuka. Daturiye imyuka, daturiye amajini. Izina rya Yesu, ndakuhora. Ndabohora ibiri mu nda yawe, Toka. Shindwa na uregere. Hari ikintu cyakoreka. Toka. Tulia. Menagura. Urasha. Ibiri mu nda biravamo, ibiri mu mugongo biravamo, ibiri mu gakaraza biravamo, ibiri mu gitoka. Kwa jina la Yesu Kristo. Tulia abazimu kwa jina la Yesu. Ariko musenzi Imana, ariko muhamagara Imana. Muliro. Murahiye, muragisenga.
aye abasenzi mwagiye mandetere imbaraga za God, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'ijuru, imbaraga z'Imana, imbaraga zikiza, imbaraga z'amahoro, imbaraga z'ijuru, imbaraga zikiza. Izina rya Yesu, ubushobozi budasanzwe, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga z'Imana, imbaraga za Yesu, imbaraga z'ijuru, ubushobozi bw'ijuru, imbaraga z'ijuru, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha n'ubushobozi kwa jina la Yesu Kristo. Tulia amasigarira, sangangura amasigarira, sangangura twasigaye, shwanyaguza twasigaye, imisore fata uyu muntu. Izina rya Yesu, muzamuka na ruguru, muzamuka dote pa, mu izina rya Yesu Kristo. Toka katika jina la Yesu, toka katika baraka zima, baraka zima, fateko ilezava, izina rya Yesu, izina rya Yesu Kristo. Tulia wazimu, kubita imyuka, izina rya Yesu, menagura, shwanyagura, tulia ibyakuziritse, imyuka y'iwanyu, imyuka y'ikomoka, toka, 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 bomora, meneka, samuka. Izina rya Yesu, achia moto katika jina la Yesu, achia moto, rekura umuriro muri aka kanya, bohora, bohora imbohe, bohora boshwe, izina rya Yesu. Ndabohoje abana bawe mwami, ndabohoje ubwoko bwawe, ndabohoje abana bawe, ndabohoje ihanga ryawe, izina rya Yesu Kristo. Cyo kibazo ndagisanganguye, ninamuru, ninavunja, ninamuru, ninavunja, ninakemea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baraka z'Imana zitegeka, baraka z'Imana zimenagura ibitubatswe n'Imana byose. Ndahamaga imbaraga z'Imana zishwanyaguza igitubatswe n'Imana cyose. Ndahamaga imbaraga z'Imana zibomagura icyateragiwe n'Imana cyose, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ububasha n'ubushobozi, mu izina ry'imbaraga, izina rikiza, izina ribohora, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Achia moto katika jina la Yesu, achia moto katika jina la Yesu, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina ry'ubushobozi, mu izina ry'ububasha, izina rihindura amateka. Senga, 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 shwanyaguza, menagura, tulia, bomora, izina rya Yesu, izina ry'ububasha n'ubushobozi, izina risumba ayandi mazina yose, izina rirenga ayandi mazina yose, izina twahereyemo agakiza. Toka wajiriwe, wa mwuka we, wa murozi we, wa mupfumu we, byo mwazigazize ku buzima bwiwe, toka, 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 ibyo batongereye, ibibiba mu bisokuruzi wabo, ibibiba mu bisokuruza byabo, toka katika jina la Yesu, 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 toka katika jina la Yesu. Turamenaguye, turabomaguye, turamenaguye, turabomaguye, mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'Imana, ubushobozi bwa Yesu. Mana nyabubasha, Mana nyabushobozi, Mana turaguhimbaje, tugukomeye amashyi menshi dushima, mu izina rya Yesu Kristo. Amashyi ku mwami Yesu. Murashobora kuzagira
Haleluya. Ndizeza kubisengesha senze icyo dukoze kubizima bwawe. Ndabijambo umwanya saa saba tuzogereza adukizwa amagambo message yawe. Amen. Ndizeza ijambo itaha n'ijambo ryawe. Itanguriro 26:12. Itanguriro